Ibine byatiko bya KCFM enka y'umusi nagosogerio mwancho mategeria anonsi asobete na nechiga kine chingiyango chiko kwarega na somoro bode byatiko kurwa KCFM na renka y'umugusi erietaria ne Daniel Momanyi Togo chaka kubiata omokorerwe kanisa ya moni gata chitense ngangu sikare kanisa nyuma yabege ni komokana buna nakarize chibesa che kanisa asabone kiranete ni gakore kanasi kanisa yemeje gutoka ime wadi ya Gesima ije gutoka Kitutu Masaba imeje kaunti ya Nyamira nyumba ya Nyasaye ni gayarekanire koba enyumba yetundo kulendete yinyumba yo konya abono ndi bali okekero ekanisa ya mabona yakorera umucanga gotebanga igotwa korera umucanga sokori ibyumba byekanisa na kero kendo wagaje bekanisa bojenje abono keri kero bakire babekire guchiyabo ekemunwe ebese imenga ebese no betuko idumeka kurwa umurandi bono nera ni gachiro soire ke munwe kimena ko gukora ukire ne tongoro ye kanisa irangora abona saba Kristo batebire ngabono kwigena tiko gocha gutuka ga ye kiara to maitenga nayo gusimiko kwigena andana yo akari gusumura kwigena nabono niko turanyora mokoli munga ko ndo yuta ba yeso konya abo bona sumurandi yo nera tajiri gutikuru maga nera atebire nganda basakuri ke buri kero kende nyiraniriye enyombe yega ekiagara nincho mwako mugutande nuko bua wokoreta amasenia ase enyombe yega ayana maragirerio abo bona saba Kristo na baro no bachire babiteki njaranse bakanire kururu bigasaba Kristo n'abarayi baba banne bagire batebirenga igotore karanse inde tulyo morembe n'abarayi baba ko batebinga igotore ni mwako muguta na baruni ko bakanire kururu babatebanga uyibona taguta cyane biburi bitano birakane gaiga yarokire umusaki kawe tabana nera gwateka gwaje abuna umuri w'igadamu Umumuro yo moyo ko ingere kinyonzi niga chigoro nainse na kwiro mwana we school of form 2 na komochwereria mberirere aya niga korekana magombo eje gutoka manga imeje kaunti ya Nyamira umumuro yo mobe kinyonzi niga bata ko bekubiara na banyanyimbo elima ga yo gutoka ngana apa ka kutoka no mwana we school ngaigo sitoroje ngende yo kumingeringa umwana yo wasoma form 2 ete skora dara mwa nyomba libati kumali butuko banyisunya ngaya kale tigama imbara konga ya kumaliye para bakamara ka gutambuka kabwatu n'abantu banyumba 10 mana batuledi abo asaba tenga niga kirensa meko kumagombo no araide musami ngende yo kumingeringa babwati baka matenga tiri baka sikwara ile ka balete moja kwa moja baka shege osike kama sama ya magombo apo sibanya to mumuro kila shege osike kyo iyo bete akubwatwa amana bantu banyumba 10 abanyanyimba bakarangiru bakamwera ko cyega shike tukya magombo apo so oshi sikuru sama ya mangara ngiru wagajenera ndi kurusa na kumwira manga bonshi no bashekere bono batagutiga abana basome ko sembe konye uyu mushega ndo ko lungani yekogera umwana abo tigo sikuru kula saa 5 mono nabo baka seme iyo asa abantu beke nyonsi tigense mugambere ono ne byato keke seme batebanga abantu benda bana buya na bana mbasa ko jago salya masomabo baka koria abantu bana boikabade na magimabo amakuru niga karikirase aina libya tuko byarra kubiranyora mange andi bataka kiro Togo sonya matuta aba begu niko bagenda kurwanya umongino yo mubwoje na komutikira chingoma asi yakurirana niga korekana sikindo kyanya matuta ije gutoka Bonyengo 2 Nyamusi division imeje kaunti ya Nyamira mayichano na makumia na ringa abayiga bagukwanirwa abariri biberi abokeira na Bonyengwe ko aba muri abange yarekanire korangana n'ikikono cy'abantu nk'abarute Bonyengwe bagenda kurwanya umongino yoga asinka yaje abasangi ki ababera umongino karakurete abantu mbatemete gwikirana asa oborenga kigenderete bakanyora aba muri abo bayikire gukimbero bakire ebako batiema bana abantu bakuboria abana baba saibelekana guru nabo barekanire batakire amangana y'ubuke babo n'abantu bandi beroberie asokubarenda nga imbara byabo akora amangana ya tachanze nekerekemo oyo mara ikerwe na rese sinyakimi na amuburi yatabasha ko cyana nga ikiyagarete mu akorenga neye anyatagambire to mwana ye asingirirengiya n'abana mbare akonyora umuburi agakuambere byako umuburi tameti ndo kendrete karaire abana bati yinyomba abo bakire gutara isiko abamba takira amasabo abo mugakoyomo oyweteriyo yiriye karariya ikiranire agatema gosoka ajikomenya ngigenderete n'umwana yakumenya kari goja komotebya ngese yatukire gura munzo ngitware agateriya gakira inse akabwera ko mutwe igabona akairwanya ngitari agasunwa cyusisa pole sana na serikali yewe tabukendo meringa ngayibakobera usiba kuduna na serikali yagera akara serikali yewe tana baraube bakole kuburia serikali n'abantu bekinyirwakyamo egere bamanya abantu abakurwanya abantu na sekinyiro ngayibakuru yate yagire karanyara yande ngoletera muri kizo kiyaye
tokuriringira kia ndege omong'ina oyo moniga agendete kugwena chingoma chintindi nyuma yabasari komutarira chinga kia botuko na gutaka komutichora amakara ase chinguru wikase bamutigera chingoma omotuoye niga akorekana kia ndege eye gutoka eburisa procation South Mugirango imiji county ya Kisii naya niga gocha chinga kiekeregia teko kienge safari kerekaiga amonaria nekero kiabete gekobeke kambi asoro gongoro iga mwaigure ano kianyorete bono abang'ina baria bagotunonya nabagaka nigo baende gutwara obwoba na maisugusu ekera maisabo arachukire na kobwamo nekera emenu yabagende gwitira chindende chiobwoba ekera abang'ina basibire chiswenta chinda chiabo nabagaka kutachiko bichiabonse n'ikigwajo chiabonse tumbe bitugi asikeringa ekero mong'ina oyomo oibimya kiye mwigure 81 atigire ase nkasa menyete na kobwamono asebononga abali babwende kobera ngenere mbabwata sanda sebagurta sebamenyete kolende ngaka ebirase bironko enda bali banyakuratera omong'ina oyo andake nonyene kerairo mufanyikasi oyomo oyenda kogenda asobo asenchirende yokubakwani nagiga kare cyogwicyana nkeringa bono andake abana mbaro baro bakane ngati bakonywa masoko sabwiye sabuni asoko sabwiye yanga gusabwiye sukali nonyankende kiya nyomba asenchirende y'abantu kuragira na komenya kolende asebanyora ngabono ngano kwenyorera omong'ina yo mogotuke gimabuye myake yeiga asikeringa bone kero omong'ina oyo asokera botuko amona ababegu ababa mokorera egekore kyobusuku gyokomonyoma kolende kireko kya komanyakana nga andake na aligitiko kagira abantu babere batata sekati yabalia bachite komokorera egekore kega kyobusuku ano ba mwaka omutu bobe na bobe wiko omong'ina oyo gotemanya nga kolende bono mambie kere bwakire bali bakwenya komanya chinsa koboke kere batamoroche nekero ya mobwa bang'ina na mugakonde bachita asenkeri asogo chikomotalira ano banyorte nga senyomberia ayo omong'ina oria tamanyete nga inkikere asenchirende nga niga arengo yo siretio kuyemanyi bonde bwensi rinda chingotu aye sigi kurokia betege kobeku nekero omong'ina oyo tokorusi gwasaria na kominya kwa sinya gitari ya ime Eldoret asagente kurwanira obogima bwaye mukonye kolende bone kiregi yatiko kyabegete kambia sai kanyora ngabono abagaka abang'ina nigo bayende kurerera gusabanga nere bya serikali ekoro buchunguzi oyibime mono elinda bakagirwa baiga banyako babago ikereka akia mabira nonyene kiregi yatiko kyabegete kambia sa asekiyate bono mugambi asate betenga nkina keba ngabono nkobe kale chibuti abwaterane amona abanyake nyoro kwikanonye ne serikali pakara abakagirwa baikereiru mono bali bangite konyoma nabasai bali bamenyire asekeroro ne meteri ende yechimbuli yeremeroro tajansi na sebone yate kogeta atigire maega aseke batinga ine basaba mogo kina libagali enyome ndonge na indi mwamanya gonchokera abang'ina bekwirira semya keyeiga libaga mubwente kuba masikani yabo okaga ngabasubati bago kinamba lire paka bali abande besibiri bekenire nonyene abande bakanya komocha Ismail yogotakanya kobo kubwirwe cyuri gyoka na inde mwamanya osali abang'ina banga buna abayiga nabasai bali banga buna abayiga na erebuya kose erebobe pike igate kogia chire kero kera anyora ayande nkenya ko bayarentera ebyate ko na Daniel Momani wikira gwe mwancho mateke nongo chiokoro moroburio bwibyateko nigo ngogosege togenda gotegera Kisii FM nerenka yo mugusi wikachinga kinene nenda koretero moroburio yo irietaria ne Daniel Momanyi ebyo nebyateko bya Kisii FM ase tukokoretera aya twakorera obutati n'obutuki bwise ne kurwa semeche nebikori nebinyoro byonsi asorogongo urwagusi